Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na daw mga tugang, Huwebes po ngunyan. Petsa 26 sa bulan kan Enero 2023. Inang bareta alas 12 sinakon sa inyong tagapagbareta, Mardila Daingiba. And outside lang sa tuwing darakulang mga bareta. Sa lado lokal, National Telecommunications Commission Bicol handa na para sa satellite SIM registration sa Ligao City sa aga. Pagdugang ng CCTV sa siyudad kan Legazpi nasa proseso sigon sa City Disaster Risk Reduction Office. Sa lado nasyonal, presyo kan bulong mantinidong establish sigon sa Department of Health. Pagkakaigo ng transportation allowance ka mga empleyado kang gobyerno pigbubusol ni Senador Mark Villar. Sa ibang nasyon, US President Joe Biden dinipinsahan ang pagtauninda ng tabang sa Ukraine. Sa lado ng Karawa to Sports, Philippine Basketball Association legend Abilino Samboy Lim nasa maray na kondisyon na matapos mag-collapse sa sarong exhibition game kan 2014. Yan ang headlines, ngunyan sa detalles kan mga bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Handa na National Telecommunications Commission o NTC Bicol para sa paggunduktanin SIM registration sa aga Enero 27, 2023 sa Barangay Paulba Covered Court sa Ligao City. Sigong kay NTC Bicol Regional Director Samuel Sabile na nagkaigo na sindaning koordinasyon sa lokal na gobyerno kan Ligao sa pangenot ni Alcalde Fernando Itay Nando Gonzales asin sa mga telecom companies. Sinabi ni Sabile na mga residentes kang kataraning na barangay na dai nakapagparehistro ang pwedeng magduman sa nasabing venue kakaning magpatabang sa pagparehistro kay puan sa nanindang magdaranin sa sarong valid government ID na may picture at sa indang cellphone. Naglalaom si Sabile na magiging matrayong panaktibidad sa nasabing lugar man na nakatalaan manining darakon sa iba pang probinsya sa riyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nasa proseso ng unyan ang Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office para sa pag-alukanin fondo asin kinakaipuhan dokumentos sa dagdag na mga closed-circuit television o CCTV sa palibot kang syudad. Sinabi ni Engineer Lade Azur, pamayo ka nasabing opisina, nakatayuan kaning mas mapahiwas ang monitoring kada bes na may mga emerhensya asin kalamidad. Sigong kay Azur, target nilang ibugtak ang mga bagong CCTV cameras sa mga lugar na pirming pigbabaka asin iba pang mga low-lying areas. Dugang pa ni Azur na isasabay maninda na alukaran in fondo ang pag-irahay ka mga raot ng CCTV sa syudad tanganing maging operational giraray. Sa ngunya nasa 157 na CCTV units ang naka-install sa palibot kan syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Pig-adala na ngunyan kan sanggunang panglungsod kan Legazpi ang pag-implementar kan halina't magtanim ng prutas at gulay sa barangay o hapag project. Ini matapos na makaabot na sa sangguniang ang surat halis sa Department of the Interior and Local Government of Bicol Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. na piging ganyar ang kada barangay na maghanap ng bakanting lote na pwedeng tanuman ng mga gulayon, kahoy asin iba pa para sa community gardening. Plano man na magkondukta ng mga seminars asin trainings tanganing madugangan ang karaman ka mga residente sa Sinobines manungod sa pagtatanom. Nagpahayag man ni suporta ang sangguniang panglungsod sa nasabing lakdang kan DILG sa pagsasabi na dakulang bagay ini para sa pagsiguro kan food security sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Itinaong kwenta na kan sanggunang bayan kan Ginubatan Albay sa poder kan barangay Upper Binugsakan ang magiging desisyon sa 6-in-1 Corporation. Ina naging resulta kan ginibong pagdangog kasubagong aga na pinanginota ni Vice Alcalde Gemma Anong Hoko kay bana ng mga miyembro kan konseho, opisyales di barangay kan barangay Upper Binugsakan asin representante kan korporasyon. Sa ibong inikan ipinaluwas ng Sanitary Order number 2
kan Sanitation Department kan Banwaan kan Enero 17, 2023 na nagbabawal asin dai minatugot sa korporasyon na mag-ataman girare ni mga manok dahil sa nagkapirang violasyon sa sanidad. Alagad na inot nang nagpaluwas nin clearance ang konseho kan Barangay Upper Binugsakan na nagtutugot na mag-ataman ni manok na wala nin naging koordinasyon sa Sanitation Department kan LGU. Sigun sa sangunang bayan, pigong konsideran ni daan na inot ng itinaong pagtugot kang barangay, alagad, in kaso magkaigwagirara ng problema ang mga langaw, o kaya sa mga langaw, nasa poder naman ka nasabing barangay, ang pag-ibon ng lakdang tanganing marisulbiran ini. Enot digding, dakul ng mga residentes na palibot sa poultry farm ang nagpaparapaabot ng reklamo sa lokal na gobyerno kang ginubatan dahil sa perwisyo kang kadakol na langaw hali sa nasabing poultry farm. Ang baretang ini hatod sa Indukan United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Sa ibang baretang lokal, planong iranikan lokal na gobyerno kan Tabaco City sa sanggunang panlalawigan kan Albay ang questionabling survey kan Department of Environment and Natural Resources kan taon 2013 sa linderos kan Barangay Kinastilyohan kan Tabaco asin Barangay Kumon Malinaw Albay. Inang kinumpirmar ni Konsihal Gio Ong Bungao, pamayo kang Committee on Laws and Rules kan Tabaco City, matapos na makaabot sa iyang komitiba ang problemang pigkakampango niya ni Jose Pasestina kan Barangay Kinastilyohan, manungod sa haros kabanga kan sa indang barangay nakalaog na sa munisipyo kan Malinaw. Kay bana na ang sa indang daycare center, barangay hall asin barangay chapel. Sigon kay Bungao, nahadit na marhay si Kapitana Sestina dahil siya na ang natatadang opisyal kan sa indang barangay asin dakulang porsyon kan sa indang barangay man ang tabas asin nakalaog sa barangay Kumon para mas tanganing ang mga residente sa nagbabayad na kan sa indang buwis sa barangay Kumon. Naglaom si Konsyal Bungao asin si Kapitan Sestina na matatabangan sindakan sa ngunang palalawigan kung ano dapat na maging lakdang manong digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dakol na mga eskwelahan sa probinsya kan Albay ang pinangaranan kan Department of Education Schools Division of Albay na posibleng maging awardee kan Brigada Eskwela Best Performing School sa elementarya asin sekundarya. Inang kinumpirmahan kan Albay Division Superintendent Norma Samantela matapos na pirmahan niya ang Memorandum Order No. 13 Series of 2023 para sa mga eskwelahan na nominado sa small, medium asin mega category. Sinabi sa Samantela na mga eskwelahan ang ipapairaram ninda sa maigot na pag-aadal asin assessment tanganing maaraman kung si isa ang kwalipikado asin magakanigong tawan kang pagmidbid. Sigong kay Samantela, ang nasabing memorandum ang ipapadara naman sa Regional Office kan DepEd Bicol tanganing sinda naman ang mag-assess kan magiging regional winner. Ang baretang ini hatod sa Indukan Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ipinagurden kan Department of Education DepEd Bicol sa mga schools division offices sa reyon na maggagawin ng adjustment sa mga learning modality asin i-adaptar ang distance learning in kaso magpasunod din localized suspension darakan bagyo, pagbaha asin makusog na paguran basado naman sa probisyon na nakapalaman sa DepEd Order No. 37 on guidelines on the cancellation and suspension of classes and work in schools in the event of natural disasters, power outages, power interruptions at other calamities. Sigong kay DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, nakaipuan na sunodon ang nasabing kasuguan tanganing masiguro na marirealisar ang objeto as in learning competencies ka mga estudyante. Sigong kay Sadsad, gaipuhan na magtao ang mga SDO nin self-learning module na magagamit in kaso mag-implementa ng suspensyon sa mga eskwelahan na may katuyuhan na magsiguro na magpapadagos kan mga estudyante ang sa indang pag-aaral. Padagos ang pagtaon ng tabang kan Department of Labor and Employment Bicol sa mga tios ng mga Bicolano sa pagikan tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD program. Sinabi ni Dole Bicol Regional Director Maria Zinaida Angara Campita na sa probinsya kan Albay sobra sa 350 na bagong benepisyaryo ang ipinairarom sa oryentasyon ka nakalis na aldaw. Nagtao man na sigurasyon si Campita na magpapadagos ang nasabing programa sagod na may pigbaba na pondo ang sa indang sentral na opisina padagos man
silang makikipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno. Tanganing makakuha ka mga kwalipikadong maging benepisyaryo ka na sabing programa. Mentors na inagad man ikampita sa mga LGU na masustiniran man na nasabing programa sa paggikan pagkondukta nin community service. Ipagpapadagos kan Highway Patrol Group Bicol ang sa indang mga operasyon kan one-time, big-time operation sa Manila na tinampo sa palibot kan riyon. Yan ang tinong asigurasyon ni Highway Patrol Group Chief Police Lieutenant Colonel Roel Salvino sa pagsasabing ang gabos ng mga traffic rules and regulations sa tinampo dapat na maimplementar nin matanong sa sin nasusunod kang gabos na nagagamit nin tinampo. Sinabi ni Salvino na kaibanan sa makusog nindang pig-implementar ang anti-carnapping campaign dahilan lamang sa langkaw na kaso nin pangabas ni mga bikulo sa riyon. Mientras na kinumpirma ni Salvino na dapat o dahilan sa kawaran in breath analyzer, medyo nadedepisilan sindang madeterminaran kung ano ang sarong driver ng bihikulo may nasa impluensya nin alak. Sa ngunya nangapudan si Salvino sa mga tagsadiran ng bihikulo na magsunod sa nasalay tanganing masiguro man ang road safety kam publiko. Primerong party ang kambareta nyato sa alas 12 bareta sa lado lokal. Ang mga bareta nyato sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lang kini. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, magbiogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng
sakit. Welcome to the Year of the Water Rabbit. The Chinese-Filipino Community of Albay, in cooperation with the Department of Tourism Region 5, the Provincial Government of Albay, and the City Government of Legazpi, brings you Fiesta Chinoy 2023, the Fiesta Chinoy Celebrations. January 27, 5:30 p.m. Zumba Fitness, 4th floor, LCC Event Center. January 28, 5:30 p.m. Zumba Fitness, Bridgeway, Pacific Mall, Legazpi. January 29, 10 a.m. Motorcade along streets of Legazpi. Registration at 1 p.m. at Albay Astrodome. Holy Mass at 2 p.m. Ancestral Veneration at 3 p.m. 3:30 p.m. Snacks, dim sum and photo booth. Program, entertainment with local performers at 4 p.m. with celebrity guest artists at 6 p.m. and Tikoy distribution at 7 p.m. Join this year's Chinese New Year celebration. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa lado nasyonal, atisar kang paglangkaw kang presyo kang kadaklan sa mga pangenot na barakalon, sinabi kang Department of Health to DOH, naman tinidong istable ang presyo kang mga bulong. Sigong kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Berhere, na regular ang pagbantay ninda sa presyo kang mga bulong para maaraman na sufficient ang supply sa merkado. Sinabi pa na Berhere na mga hypertensive medicines ang nagkaigwanin sa radit na dugang sa presyo kanakaaging bulan. Sinabi niya na dahilan ini sa inflation asin maluyang balor kan piso kontra sa dolyar. Itikbubusol ni Senador Mark Villar ang pagkakaigwan ng dagdag na 2,000 pesos na transportation allowance para sa mga empleyado kang gobyerno. Sigong kay Villar, makakatabang ang Senate Bill 1625 para sa mga empleyado kang gobyerno dahil ang dakulang porsyon kan pigsisweldo ka mga ini iyon na papaduman sa nasa pamasahe o sa gasolina. Sa raram kang propestong lay, matatawan ng transportation allowance ang gabos ng mga empleyado kang gobyerno na may permanent status. 26 pang miyembro kan New People's Army o NPA ang nagsuko sa mga sa gobyerno. Kumpesto ni ka mga leaders, commanding officer, sekretarya kan local party branch asin finance collector. Sigong ka Interior Secretary Benhur Abalos, maski dai malingawa na kanakaagi alagad pwede man na may naukudan asin magamit para sa mas magayon na futuro. Mientras tantong nakaresibi man in pagkakan, grocery packs, health kits asin cash assistance ang mga nagsukong rebelde. Minidbid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importansya kang trabaho asin sakripisyo ka mga barangay health workers o BHW sa pagtiripon sa Malacañang. Kaibanan ng mga BHW, sinabi kang Presidente na grabe ang sakripisyo kan mga ini durante kan kakusugan kan COVID-19 pandemic, kaya importanteng masiguro ang interes kan mga BHW. Wag masya na kaibanan sa mga naipasar sa Kamara ang Magna Carta for Barangay Health Workers. Sinabi niyang nakasumitir ng unyan ang propestong lay para sa mga health workers sa barangay asin ini mga ang Magna Carta o Barangay Health Workers na sinumitir man ni Barangay Health Wellness Party List Representative Angela Co ang House Bill 10699 na isumitir kan 18 Congress asin uminabot sa third reading sa Kamara pero dahil nakaabot sa Senado. Kinarampag ni Senador Risa Ontiveros ang Bureau of Immigration of BI para sa maiwasan na overhaul kanahan siya. Ginibo ng Ontiveros ang reaksyon kasunod ka naging investigasyon kan Senado may kinaraman sa human trafficking ka mga Filipino sa Cambodia kung saan pinagigibong crypto scammer ang mga kababayan ng sarong Chinese mafia syndicate duman. Tinawanin doon kan Senadora na 2 taon na ang nakalihis poon kan mabulgar ang kontrobersyal na pastilya si scam na ganaimbultuhan man kay ito kan mga immigration officers sa singunyan. May mga panibago na naman na modus na sindaman na nimbuelto. Base sa mga testigong naghampang sa investigasyon kan Senado, sa $3,000 na US dollar o 150,000 pesos na kabayadan sa labang Pilipinong mainganyar sa crypto scam, kabanga o 70,000 sagkod 85,000 pesos didi ang bayad sa immigration officer na kasabwat sa pagkapalusot sa mga Filipino para makaskas na
hali sa nasyon. Dudaman ang senador na posibleng igwang nasa itaas o dakol pang tauhan ang nakakaaram kan modus na ini. Sarong Pinoy sa Hong Kong ang nabadil kan mga otoridad matapos man laban sa pulis na nag-arestar sa inda. Napagaraman na enot nang nagresponde ang Hong Kong Police matapos na mag-report ang pagtaraning ka mga Pinoy sa ribok kan mga ini. Siring man imbis na magsuko ni Malibiano nan laban pa ang Pinoy asing kinulugan ang arresting officers kaya siya pinaputukan kan mga ini. Matapos na day pa manggirare magpundo sa pangungulog apisar kan verbal warning sa iya. Anday pinangaranan na Pilipino nagsapanin tama ni kambala sa kamot asin sa daghan tulos man ining ipiglunad sa helicopter asin dinara sa ospital. Duwa man na Hong Kong Police ang nalugadan sa insidente asin dinaraman sa ospital. Sa ropang kapwa Pinoy ang naaresto kay banan na na iba pa na dayman binanggit ang nationality. Bago kumbensido si Senador Ronald Bato de la Rosa sa pahayag kan Department of National Defense o DND na madidipisilan sinda sa implementasyon kan mandatory ROTC bill. Sa pagdangog kan Senado, inako ni Defense Undersecretary Franco Nemesio Cacal na dakulang logistics as in personnel requirement ang kinakaipuhanan para may pautob ni Marhay ang propesto. Paliwanag ni Gakal na igwang 2,400 na higher education institutions o HEIs sa nasyon asin kung sa lambang eskwelahan may 4 na tauhan na idedestino para sa implementasyon kan mandatory ROTC. Mga ngahulugan ng mga ipon ng 10,000 na tauhan para sa implementasyon sa nakang programa. Kan haputon, kan mga senador kung nga ta sa mga nakalis na panahon, kinayaman ang implementasyon ng ROTC program. Simbagan opisyal na limitado sa nakaitaw ang mga sa mga lalaki ang ROTC training bagong arog ngunyan na pati mga babae sakop na kanasabing programa. Sa puntong ini, garong napikon asin nabaldi si De La Rosa asin sinabing kunday kakayanon kan DND pondoho na lugod ang ororon sa ROTC asin mantiniro na sanaan NSTP. Siring man, pigdinaw kan DND, nagkakayanon nila ang implementasyon kan programa sa kondisyon na itatao sa indang bilog na suporta sa gabos na pangangaipo. Papakusugon kang Climate Change Commission o CCC ang puwersa kan local government units o LGUs tanganing masimbagaan ana mamati na climate change sa nasyon. Sigong kay CCC Vice Chairperson at Executive Director Robert Borge, pinirmahan kan sa indang lado asin ni First General President asin Chief Operating Officer Francis Giles Puno ang Memorandum of Agreement o MOA na masuporta sa LGUs para pagayunon ang sinang Local Climate Change Action Plans o LCAPs asin kung paano magkakaigwa din access sa People's Survival Funds. Kamautan kan MOA na i-update ang Climate and Disaster Risk Assessments asin greenhouse gas inventory ka mga LGU. Tinawanin doon ni Borge na target man kan MOA na mas pakusugumpa ang mga local na komunidad sa mga negatibong epekto kang climate change. Sinabi pa kan opisyal na kabuhayan na sin futuro ang nakataya kaya kaipuhan na magtrabaho ang gobyerno kaibanan ng gabos na stakeholders para sa maging matrayumpo ang nasyon sa paglaban sa epekto kan climate change. Nabot na kan Commission on Elections o COMELEC ang target kaning makapagparehistro ninday mababa sa 1.5 milyon ang mga bagong botante para sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Sa pinakaring datos kan COMELEC kanina 22, uminabot na sa 1,537,872 ang mga nakapagrehistro kung sa 930,876 digdi mga first-time voter, sobra 400,000 ang mga bagong registrants, ang mga humines na edad 15 sagkod 17 anyos. Ang man sa 8,000 ang mga nagparehistro sa Register Anywhere Project o RAP kan Commission on Elections. Kaso udma pinunaan man sa UNRAP sa opisina kang Kamara sa Senado sa Lunes mantang plano man ining darahon sa iba pang ahensya kang gobyerno. Siguraray man na nakiuron ng COMELEC sa mga nagpaplano pang magparehistro na dahil na pagalaton ang deadline sa Enero 31. Pigsisirip na kan Department of Migrant Workers o DMW na posibleng panimbagon ang recruitment agency ni Jollibee Bira Ranara, an overseas Filipino worker na ginadaan asin sinulo kan aki
kan sa iyang employer sa Kuwait. Sigon kay DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak na pigaaram pa nila kung namomonitor ng marhay kan agency si Ranada pon ka na ipadara ini sa Kuwait. Sa araram kang polisiya kan DMW dapat may monitoring asin regular na reporting ang mga agency manungod sa sitwasyon ka mga OFWs, partikular na ang mga nagtatrabaho bilang kasambahay o household service worker. Pero bago ang insidente, napagaraman na warang record na nagsumbong si Ranara o ang recruiter kini sa mga otoridad may kinaraman sa pang-abuso kan sa iyang employer. Sa ngunyan, pigalat pa kan DMW ang opisyal na report kan Office of the Prosecutor sa Kuwait. Kasarapang bareta sa lado nasyonal na ipasar na sa Kamara de Representantes sa sinaisakat na sa Senado ang 10 sa totalmenteng 20 na propestong lakdang na piglatag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin base ni sa report kang Presidential Legislative Liaison Office. Sigon sa Presidente, kontento siya sa progreso ka mga pigsusulong kaining priority bills sa Kongreso. Nagkapira sa mga ini ang Tax Package 4, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act o PFITA, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery o Guide Bill, Internet Transaction Act o E-Commerce Law, pagmukna ni Medical Reserve Corps, pagmukna ni Philippine Centers for Disease Prevention and Control, pagrar ni Virology Institute of the Philippines sa siniba pa. Sigun man sa Presidential Communications Office na kaibanan sa mga sinertipikaran ni Presidente Marcos bilang urgent na bill ang Fiscal Year 2023 General Appropriations Bill, pag-amyendar sa Armed Forces of the Philippines o AFP Professionalism Act, Maharlika Investment Fund, Mandatory Reserve Officers Training Corps, asin National Service Training Program. Ang mga natatada na 10 pang SONA priority bills nasa committee level pa kan Kamara asin Senado. Nagkapira digdi ang pagkrear ng Department of Water Resources o DWR, E-Governance Act, Government Right Sizing Program, National Land Use Act, asin iba pa. Sa bareta niya sa ibang nasyon, dinipinsahan ni US President Joe Biden ang saindang pagtaonin tabang o ayuda sa Ukraine. Sinabi niya na ang mga tabang na ipigtatawkan US sa Ukraine bako pananakot laban sa Russia. Tinawanin doon ni Biden na gusto man sana na suportahan kan US ang Ukraine para sa soberenya kan nasabing nasyon. Kasabay kay ni inanunsyo kan US President ang pagtaonin danin 31 na M1 Abrams tanks na iuan nangenot na tangking pangyera kan US. Ipigrekomendar mismo ni US Defense Secretary Lloyd Austin ang lakdang para mapakusog kan Ukraine ang pagdepensa sa saindang teritoryo. Sa Karawat Sports, nasa marahay na ang kondisyon ni Philippine Basketball Association legend Avelino Samboy Skywalker Lim Jr. Base ni sa bagong pinost sa The Skywalker's official Facebook page, dinagdag pang magayon ang pangataman kang pamilya ni Lim sa pangenot ni karate star Jamie Christine asin mga doktor sa retiradong basketballista. Padagos pang nagserarom ang 60 anyos na 6'0" fit na langkaw sa occupational asin physical therapy. Saloy na niyang pagkipaglaban sa medikasyon matapos na mag-collapse sa sarong exhibition game kan 2014 sa NRC Sports Arena sa Pasig. Nakaligtas man ang 9 PBA champion, tampok ang 1989 Grand Slam sa San Miguel Beer, hali sa comatose pero mantinidong nakaratay pa ini sa kama asin wheelchair sa labang panahon. Suminakat man si Lim sa iyang panahon suminikat si Lim sa iyang panahon sa paglayog asin pagtinir ni nagkapirang segundo sa aire. Logman siya sa PBA Greatest 25 asin 50 players. Breakthrough! Sa tuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, aram daw nindo na may naimbento ang siyensya asin teknolohiya na sarong artificial intelligence na kaya kang depensahan sa korte. Posible ini sa imbensyon kan AI development kung saan ang do not pay ang pinakaprimerong robot lawyer sa bilog ng Kinaban. Sigon sa AI development CEO Joshua Browder, pinuna ninda ang pag-develop sa do not pay kan taon 2015 kung saan kaya kaining makapagtaon ng mga legal advice na wala ning bayad.
ang Do Not Pay sarong application sa smartphone kung saan kaya kaining dangugon ang mga argumento sa korte asin makapagtaonin abiso asin depensa sa sarong persona. Sa kunyan, pigandaan kan AI development ang primerong pagsalang kan Do Not Pay sa korte sa masunod na bulan. Sigong kay brother nan Do Not Pay, inimbento niya para makapagtaonin legal assistance sa mga pamilyang wala ning kakayahan na magkuanin abogado. Istorya na iiba. Sa satuyang espesyal na istorya, sarong babae sa Florida, USA ang nagbalong isakay sa aeroplano ang nataman kay ning boa constrictor o halas na wala nin pagtugot asin papeles hali sa mga otoridad. Ang 4 metros na halas na pinangaranan na si Bartolomeo ang na-detect sa X-ray machine kan Transportation Security Administration o TSA sa Tampa International Airport. Mailing digdi na nakapurupot ang sawa sa gilid kan hand carry baggage kan suspect. Tulos na pig-question ang babaeng tagsadiri asin dahil nang una pinalunad sa sayang flight. Paliwanag ang babae na ibinugtak niya ang sawa sa sayang bagahe dahil anta siya ang nakaka-eksperyensya ng depresyon asin si Bartolomeo ang sayang emotional support pet. Ang mga boa constrictor o sawa bago man makamandag na klase ni halas asin midbid ini bilang saro sa pinakahalabang halas sa bilog na kinaban. Permi ining pigigibong ataman alagad may pagkakataon na kaya kaining gumadaning tawo sa pagi kang pagpurupot kay ni tanganing maka-suffocate. Flashback. Enero 26 kan taon 1954 kan nagpaluwas nin kasuguan si dating Presidente Ramon Magsaysay na nagbabawal sa pagbuno ni mga karabaw poon Enero 31, 1954. Sa Executive Order number 8 na ipinaluwas ni Magsaysay, ipinagbabawal ang pagbuno kan mga lalaki asin babaeng karabaw, mga kabayo asin baka apera na sana kung pitutugutan kan Secretary of Agriculture and Natural Resources. Sigong kay Magsaysay, inimpormaran siya ni Director of Animal Industry Manuel G. Sumulong na minabot na sa 156,216 na karabaw ang pigbubuno poon ka 1947 sa 1953 sa Manila, matang nasa 247,895 ang sa probinsya sa parehong peryodo. Ipiniliwanag ni Magsaysay na ang pagbuno kan mga karabaw asin marisulta sa kakulangan sa mga hayop asin paglangkaw kang presyo kan karabaw na posibleng makaapektar man sa mga paraoma. Mga tugang yun na po ang kabilugang kasatuyang alas 12 mga bareta. Dinis po na kinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangarang ka nagsurat ka mga bareta, katuwangin nato dyan sina Angel Mustasa asin Jenny Matthew Balyaran. Lado technical kasabay niya to Kuya Nems Flora. Yaon si Richard Astor asin Treasure Marilitana sa DCGB Social Media Department. Ako man po ang sila mga naging tagapagbareta. Shout out palaan kay Teresita Jacobo. Good afternoon ma'am. Si rin kay Alex Baloloy watching dyan po sa Australia. Si Alex kasama natin dati sa P-Box ito. Nasa Australia na. Good afternoon Lex. Si rin man si Lou Arthur Escobar dyan po sa Saudi Arabia. So sa inyo po ka boss mga tugang. Thank you for keeping us company. Salamatong pumaray. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.